hatirine dualar eteyik, Allağa yalvarayıq, tezce bizler Vetanğa qaytıp, cumhuriyetimizni tizeyik. Uyan halqım, uyan programması efirde. Selâm aleyküm, aziz dostlar, ve biz devam etemiz. Так, щойно у нас в гостях була учасниця національного руху кримських татар Едія Мурадасілова. І, власне, я досі під у захваті від розмови, тому що ця жінка, яка пережила стільки всього на своєму віці, побачила стільки всього і стільки боролася за своє життя, що дійсно в таких людей є чому вчитися, є чого від них взятися, набратися розуму та досвіду. Menimce, elbette ki, qartlarımıznıñ ve bizlerge milliy areketçilerimizniñ tecribesi ile paylaşqan vaqıtta, bugün de bugün yapılacaq areketlerimizge köz taşlap ve belki de tecribeleri ile faydalanıp, şu areketlerni ğayrıdan tikley bilemiz. Ve bizim halqımıznı asılında böyle, nasıl aytayım, müceverlerine, yani qıymetli taşlarına, elmaslarına Büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Sağ oluñız. Ürmetli dostlar, siz de bizim yayınımızğa er daim qoşula bilesiñiz. Vı teж можете Так. приєднатися до нашої програми. Ми завжди чекаємо від нас від вас повідомлень, можливо, ваших якихось побажань, чого б ви хотіли бачити у нашій програмі. Ми з Гульсум обіцяємо намагатися втілити ваші пропозиції в життя. Atta ukrain vatandaşları, Ukraina milliy areketçileri de bizlerge qoşula bileler, olarnen de subetlerni yürsetmege mümkün olacaq. Em qırımtatar tiline de ögretermiz. Так, як українською, так і кримсько-татарською ми чекаємо від вас ваших дзвінків, ваших повідомлень і обіцяємо зачитати їх у нас в студії у прямому ефірі. Mına men nafile yerge qırımtatar tili dep aytmadım, çünki kel, işte, ana tili rubrikasına endi keçeyik ve ana tili ile bağlı, zenaatlar ile bağlı endi biz mevzularnı taqdim etemiz. Daa altı dane söz, bazıları içün ögrenmek içün, digerleri içün belki de hatırlamaq. Buyurıñız. Так, ми щойно подивилися ще шість слов е, кримсько-татарською мовою, аби е, поповнити наш словниковий запас. Гульсум, ким ти хотіла стати в дитинстві? Maña bu sualni ğaliba, elbette ki, jurnalist olmaq ister edim. Ну, як добре, що твоє, е, твоє Hayallar бажання kerçekleşti, так, elbette ki. втілилося в життя, тому що зараз е, просто дуже ді- дуже багато дітей хочуть стати роботами, принцесами та ще кимось, ще кимось. А тут досить е, гарні професії, на Eñ мою думку. kenişlegen Так. aslında zenaatlar seçip aldı. Eñ kenişlegen ve eñ çoq qullanılğan, zaten de mantıqlı bir şekilde. Keliñiz endi isimler rubrikasına keçeyik ve meraqlı ve teren manalı isimlerni köz aldına alayıq. Я дуже люблю ім'я Джеміле. Воно мені справді дуже сподобалося. В мене е, є кілька знайомих е, дівчат, Джем- яких зв- звати Джеміле, і вони всі дуже гарні, дуже добрі і дуже виховані. Я думаю, що я Bu зможу. assotsiatsiyalar ile bağlı Так. bir şey. Bazıları atta belki de sevmey. Lâkin menimce bu isimniñ taşıyıcıları zaten tabiatları ile oşay, beñzeyler ki, Abduraşid da isimni beraberlikte kördik, Allahnıñ sevgen qulu dep tercime etilgen arap tilinden ve aynen Cemile de arap tilinden alınğan qadimiy tillerden alınğan isimler sırasındadır. Belki de bizni şimdi seyir etken Abduraşid ve Cemileler bardır. Sizlerge selâmlarımıznı yollaymız. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Bütün yahşı tilekler siz içün. Bunen de beraberlikte bugün mayısnıñ dörtü, belki de bugün doğğan kününi qayd etkenler de Звісно, bardır. за статистикою разом із вами кожного дня у світі святкують свій день народження близько 100 тисяч людей. Тобто можна з- е, у цілому світі їдять близько 100 тисяч тортів. І на, ти е, не читала, і було інтерв'ю, з, здається, з відомою співачкою Лана Дель Рей, яка сказала, що я сьогодні їм торт, тому що в когось десь сьогодні день народження. І- Demek ki yüz biñ degil de, daa eki Лише qat один. yuqarı aşaylar Meraqlı bir şey. İşte, ürmetli dostlar, o sebepten bugün doğğan künlerini qayd etkenlerge doğğan künüñiz hayırlı olsun, Alla sizge bahtlı, selâmetlik, bütün işleriñizde muvafaqiyetlerni bağışlasın. Звісно, я також приєднуюся до е, вітань е, з днем народження. Будьте щасливими, будьте коханими, будьте світлими та приносьте е, радість до цього світу. Biz ise sağlıqlaşmaq mecburiyetindemiz. Endi saat sekizni 55 daqiqa keçmekte. Güzel bir muzıkal bahşış ile sağlıqlaşamız. Bugün mayıs ayınıñ dörtünci künü, cuma aqşamı ve biz sizlerle beraberlikte edik. Нам було дуже приємно бути з вами протягом цих двох годин. Зустрінемося завтра. Körüşkence. Kökler yaşlan ağlay, olar kederni añlay, Kökler adamğa oşay. Zaman bizlerni alday, yalan şeñ suvday alday, Bir kün çıqar üstüne ay. Soñ ağlama, ağlama dostum, Yıqılsañ, yıqılsañ da tur. Ağlama, ağlama dostum, Baht ne yerde. Qara.